Tuzing Pathian biathiang hmunkhat te ah ruahṭi dingin kaa thimmi hmun hi a si. Hmunkhat cu Hebru dal linak caang 12nak zawn a si lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh, hlang lakin a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. A pahnihnak i rel ka duhmi cu Deuteronomy ngan paruk caang ruknak le caang sarihnak si lai. Cun nihin ah kaan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na i ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thangṭhat i Cathiang kan sakpiaktu choir nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei tiah vun chim taak ve ka duh. Pastor te le pulpit caan hmangtu hna nih zeitindah hi tluk ni sunglawi kan hman lai tiin program an rak i suai i timhcia tein an rak timh tuah cangmi chungah nan senior pastor pa nih thawngṭha na kan chim lai a ti tikah kaa lawm ko nain pastor pakhat dirhmun in specially program an rak suaimi a hrawktu bantuk ah ka cang i kaa lawmhnak lakah ka lung a nuam lo. Tu bantuk i ni sunglawi ah caan a ka hoihtu nan senior pastor pa cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i upatnak von pek tak ka duhmi a si. Cu lawng si loin tuchun HBC Khrihfabu kum 112 a tlin ni thengte ah biakinn a rak phanmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei, ka ngei ti kha von chim ka duh. Tuchun hi Khrihfabu aa thawknak tuanbia he pehtlai in thawngṭha chim ding zong pastor te nih timhtuahnak an ngei ko nain Khrihfabu caah ka siaherhmi tu ka chim ve lai i Khrihfabu tuanbia he aa pehtlai lomi tu Pathian bia chim khawh kaa zuam ve lai ti kha chim ka duhmi a si. Kawl Buddhist phungki pakhat a min ah Ngian Lin an ti. Cu pa cu phungki inn hmai i tual ah khin ṭhinṭheng bantuk i hmun an sermi, ṭheng an sermi cungah ṭhutden a zaumi cungin a zau i vancung ah khan thlapa le arfi rel cawk lo an lang. Mah cu zan ah cun arfi khan i chuahlei nitlaklei a zoh, chaklei in thlanglei a zoh i a lungthin chungah hi thilnung hi a sertu a um hrimhrim lai timi kha a ruat i Buddhist Bible kha a hramthawk in a dongh tiang sertu a um hnga maw ti kha a dothlat i a rel i Buddhist Bible ah khan sertu a um timi kha a hmu kho lo. Biaknak dang Bible ca hin tah a um hnga maw a ti i Khrihfabu Khrihfabu kan Bible hi a lak i a hram in dongh tiang sertu a um hnga maw tiin a kawl i kan Bible ca a von kau i Genesis dal khatnak caang khatnak a von rel bak ah hin a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a ser tikah a von rel colh i sertu Pathian a um ti kha cu Genesis dal khatnak caang khatnak a rel bak cun a hmuh colh. Cu pa cu Genesis tuanbia a rel hin Pathian he an i tong colh i Khrihfa a cang. Rengkut in sing an timi ah khin a um i cawnpiaknak a tuah i Buddhist lakah Khrih thawngṭha ka chim ko lai tiah nun aa pemi pawl kha thlali chung a cawnpiak hna i cuticun amah le Pathian an i ton lawng si loin Pathian le mi tampi kha a tonter hna i Jesuh Khrih khamhnak chungah a luhpi hna. Kan Baibal hi Pathian nih thaw a chuahhnawhmi Cathiang a si caah mi tampi nih an rel tikah hin Bawi Jesuh Khrih khamhnak le Bawi Jesuh thihnak le a innak an phak hlan hmanh in Pathian he a tontertu hna Cathiang a si. Hebru dal linak caang 12 nih a kan cawnpiakmi cu Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Thlang lakin a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak, fiahcang le thlik an i tonnak tiang thlang lakin a cheu khawh tiah a ti i kan Baibal hi Pathian nih a thaw a chuahhnawhmi a si caah nunnak lam a kan hruaitu le nunnak a kan pe khotu Cathiang a si. Thonguk bawipa pakhat a lung a rawk tuk i amah nunnak khamnak ding ca i aa chiahmi a vainam aa lak i ka cung bawi nih an ka hrem i an ka thahnak ding cun keimah te kaa that ko lai a ti. A vainam aa lak i kaa chun lai a ti ah hin mithiang Paul nih nangmah le nangmah harnak i pe hlah tiah a au hnawh i cu thonguk bawipa nih cun Paul le Silas kha a va fuh hna i khamnak hmuh dingah zeidah ka tuah lai a ti hna. Caan ṭha an vun lak ve i Jesuh Khrih zum law nangmah le na chungkhar khamh nan si lai an ti. Cu pa nih cun Bawi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an chim ruangah thong an thlakmi hna thongtla pahnih thawngin Bawi Jesuh cu a ton ve. A inn ah kawh hna i Paul le Silas nih an cawnpiak i amah lawng si loin a innchungkhar khar dihlak in Pathian bia an cawnpiak hna caah Jesuh Khrih he an i tong i tipil an ing i Pathian dawtnak an theih ti kha lamkaltu a ngan 16 nih a kan cawnpiakmi a si. Vawleicung i nun a rawkmi hna, mah le mah thah aa duhmi hna zong kha Pathian bia nih cun an nun a thlen hna i Pathian lei ah a hruai hna i nunnak le khamnak a coter hna. Cu Pathian bia cu Deuteronomy nih a kan cawnpiak vemi a um. Nihin ah kaan pekmi ka bia hi na nunnak dihlak in a chingchia law i cinken law na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. Na thaw ah siseh, na i ah siseh, na ei ah siseh, innchung in na ṭhut ah siseh, lam in aa chaw ah siseh, na chim lengmang hna lai, a ti. Laimi Khrihfabu tampi hi biakinn chung lawngah Pathian bia ngeih a si rua ti tluk in kan nun hi kan hman. Kan innchungkhar khar ah Pathian bia rel kan i tim ti lo. Biakinn chung lawng ah hin Pathian bia theih a si rua ti tluk in kan nun hi kan hman cang i zerzerh khat ah nikhat te biakinn ah kan phan. Nikhat ah suimilam 22 a um i 24 a um i suimilam pahnih te lawng hi biakinn ah caan kan hmang. A tam bik kan umnak kan innchungkhar khar ah Pathian bia rel kan i tim ti lo, i cawnpiak kan i tim ti lo. Cu ruangah cun nifate kan nunnak ah hin Pathian bia nih a kan hlan ti lo. Pathian bia nih a kan cawnpiak kho ti lo. Suimilam pahnih chung te lawng biakinn chung i kan um lio ah Pathian bia kan theih caah kan nun hi Pathian a lawmhter kho lomi tampi zumtu kan nunnak ah hin kan um cang. Cucaah cun tuchun i thawngṭha kan i hrawmmi cu kan inn cio ah kan innchungkhar khar ah kan fanu kan fapa hna he hi tluk i hmual a ngeimi le nunnak le ṭhawnnak a ngeimi Pathian bia hi kan innchungkhar ah rel hna u si law thlacamnak te ngei hna u si law cuticun chungkhar ah aa cawnpiakmi zumtu si hna u si ti hi chim ka duhmi a si. Deuteronomy Bible Cathiang hi Israel mi hna Izipt ram sal cannak chungin Moses nih a hruai hna i thetse ram ah kum 40 an vah hnuah Moab ram an phan i cuka Moab ram cun Kanaan ram luh an i tim cang. Cuka Moab ram i an um lio ah cun Pathian nih Moses hmangin bia a chim hna i cu tuanbia cu record an tuahnak cathiang a si. Kanaan ram nan lut cang lai. Kanaan ram cu a ṭha. Khuaihliti le cawhnuk a luannak ram a si. Nan suingun chawva tampi nan ngei cang lai. Inn ṭha lo ṭha khua nan sa cang lai. Nan zuatmi stil arva a pungkarh lai. Nan cinthlakmi theipar tampi nan zun cang lai i nan paw a khim lai, nan sia a rem cang lai. Cu bantuk dirhmun nan va phak tikah sal cannak in aan chuahpitu hna Jehovah Pathian nan philh nakhnga lo nan i ralring lai tiah Pathian nih bia a chimhnak hna a si. Cu bantuk ram ṭha nan va phak tikah cun ka bia hi nan nunnak dihlak in nan ruah lai, nan i cinken lai i nanmah lawng si loin nan hrinsormi fanu fapa hna kha fel tein nan cawnpiak hna lai tiah Pathian nih a chimhmi hna bia a si. Kan Kawlram miphun zong hi ralkap uknak chan in democracy ram ah uknak chungah kan hung lut i Israel mi hna Kanaan ram an hong luh lai bantukin kan tuanbia pi hi Deuteronomy cauk tuanbia chungah kan kal cuahmah lio a si rua tiah ka zumh. Uknak ṭha nan lut cang lai. Nan hmuhmi, nan comi, nan paw a khim cang lai. Uknak ṭha nan lut lai, zalonnak ah nan lut lai i cu bantuk uknak le pawkhimnak caan chung nan luh tikah ka bia felfai tein nan nunnak ah nan nunpi a herh. Nan fanu nan fapa hna zong hi nan innchungkhar khar cio ah Pathian bia nan cawnpiak hna a herh ti hi Pathian nih kan miphun lak zongah bia a kan ruah lio caan a si rua ti hi ka ruah caah hmunkip ka kalnak i caan ka ngeihnak poah ah hin hi cathiang le hi Baibal te rel in ka chim tawnmi a si. Singapore pa Joseph Tan an timi pa hi PhD a kai i cu PhD a thesis ahcun Christian Family timi cauk pakhat a ṭial. Vawleicung pi a rum bikmi le Asia ram i a ṭhangcho bikmi ram USA ram le Singapore ram pahnih hi aa thim i chungkhar kong a dothlat. Cu a cauk chungah cun USA ram i chungkhar pawl kong hiti hin a ṭial. Thongkhat zakua kum lio ah khan American Khrihfabu i chungkhar hna hi chungkhar pahleihnih ah pakhat lawng hi an rak rawk, an rak i ṭhen a ti. Thongkhat zakua kum 20 a hung phak tikah hin chungkhar paruk ah chungkhar pakhat an hong rawk a ti. Thongkhat zakua 94 a hong phak tikah hin American chungkhar pathum ah chungkhar pakhat an rawk i thongkhat zakua 96 a hong phak ah hin American chungkhar pahnih ah pakhat an rawk i American chungkhar hnarcheu hi a rawkmi innchungkhar khar nu le va aa ṭhenmi innchungkhar khar an si a ti. American ram cu Pathian nih thluachuahnak a pek in miphun thluachuahnak a pek caah an fimnak a sang chin lengmang, an rumnak a ngan chin lengmang i rumnak in le ṭhawnnak in vawleicung pi a kan uktu le kan hruaitu an si. Thlapa an kai, Mars vawlei tiang an phan nain an chungkhar tu cu a rawk chin lengmang. Cucaah cun an fanu an fapa hna nih hin Pathian kong theih an duh ti lo, Pathian an hngal ti lo i Pathian nih kan Baibal ah a huat tukmi sualnak, nu le nu, pa le pa sualnak an upadi i a onhmi miphun le ram an si tiang nihin ah cun an dirhmun a phan. Kan ram hi democracy uknak ah kan hung lut lai i kan vunguai a tam tikah, kan income a tam tikah, kan hmuhmi suingun chawva a tam tikah kan innchungkhar khar kan ṭha deuh lai ti cu American chungkhar an rawhnak nih hin a si lo dakaw tiah a kan cawnpiak. Fimnak in vawleicung pi an kan uk, rumnak in vawleicung pi an kan huap. Sihmanhsehlaw rumnak le fimnak kha innchungkhar ṭhatnak a si lo kha an tuanbia nih hin a langhtermi a si. Cucaah cun fimnak hi chungkhar a ṭhatter lo. Rumnak hi chungkhar a ṭhatter lo. Pathian bia lawng hi chungkhar ṭhatnak le damnak a si ti hi tuchun i langhter ka duhmi a si. Cu pa nih cun Singapore innchungkhar kong hitin a ṭial ṭhan. Thongkhat zakua 94 kum ah khan Singapore nuva aa ṭhenmi hi khua 3500 le khua 90 an si a ti. Kum hnih a hong rauh hnu thongkhat zakua 96 ah hin Singapore nuva biaceih zung i minthut in aa ṭhenmi hna hi khua 4110 an si a ti. Singapore ram zong Asia ram ah ram ṭhangcho bik pakhat ah a cang nain an chungkhar a rawk chin lengmang ve. Pa an ṭuan, nu an ṭuan. An fanu an fapa hna kha hawikomh caan in ngei lo, biaruah caan in ngei lo, cawnpiak caan in ngei lo i sinum a ṭuanmi hna nih an fale kha ihnak in an thawh hna, an kholh hna, rawl an pek hna, thilpuan an hruk hna, sianginn an thlah hna, sianginn an don hna, an kholh hna, rawl an pek hna, caan zohpi hna, ihnak ah an ihter hna i hringtu nu le pa nakin sinum an fale nih an tlaihchannak ram ah an i tuah. Nu a ṭuan ve, pa a ṭuan ve caah na ṭuan ve, ka ṭuan ve, na hmuh ve, ka hmuh ve timi lungput nih an innchungkhar khar a uk hna i pasal hmai deuh i a rak ṭin i nupi hnu deuh i a hung ṭin tikah na ṭin cang maw, na ba maw ti bantuk biakchawnhnak a um ti lo. Nupi a rak ṭin hmasat zongah vale a hung ṭin tikah na ṭin cang maw, na ba maw, zeitindah na um ti biaruah a um ti lo. Cu ruangah nu le va tlaihchannak a um ti lo i pa pawl hi khualeng ah an chuak. Night club ah an kai, casino timi phekahnak ah an kal i zeitindah mi an i lawmh khawh lai ti i khua a ruatmi hna le a cawngmi hna minung tampi he an vai pehtlai hi Singapore chungkhar hi nihin ahcun dawtnak mangṭam a tlunnak chungkhar ah an i cang ve. Zeidah chim ka duh ti ahcun kan rum deuhdeuh tikah, kan si a ṭhat tikah, catang sang deuh kan awn tikah kan innchungkhar khar a ṭha lai, kan zumhnak a dam deuh lai ti hi vawleicung tuanbia pi nih hin a langhtermi cu fimnak nih chungkhar a damter lo, tangka nih chungkhar a damter lo ti kha a kan cawnpiakmi cu chim ka duhmi a si. Vawleicung tuanbia hin Rom pennak hi a lianngan tuk i ni a tla kho lomi ram an rak timi a si. Vawlei a pum nika nih ceunak a pek tikah vawlei hnar cheu lawng ni a tlang. Rom pennak cu ni a tlannak lawng si loin khua a muihnak zong kha an pennak a si caah vawlei cung a pennak hi a kau tuk i ni a tla kho lo tiah an timi ram a si nain cu pennak pi cu a rawk. Zei ruangah dah a rawh hnga tiah an dothlat tikah biapi tuk in an chiahmi pakhat cu chungkhar a rawh tuk caah Rom pennak a rawk an ti. Nu pakhat nih pasal pahra leng a ngeimi an tam tuk. Pa pakhat nih nupi pahra leng a ngeimi an tam tuk. Atu leklek an i um, tu leklek an i ṭhen. Fa an ngeihmi hna nu nih a zoh ti hna lo, pa nih a zoh ti hna lo. Ngakṭah buangro an tam tuk. Pa nih cawnpiak lomi, nu nih cawnpiak lomi in an ṭhan caah misual an tam tuk i cu nih a tla kho lomi pennak pi zong cu chungkhar a rawh tuk caah a rawk an rak timi a si. Cucaah cun nihin Khrihfami hna le zumtu hna nih kan innchungkhar khar ṭha te kan kilven a herh tuk. Kan innchungkhar khar ṭha te kan zohkhenh a si ahcun ram le miphun a kan hruaitu hna fanu ṭha le fapa ṭha an chuahnak hmun a si. Ṭha tein kan zohkhenh lo i Pathian bian cu chungkhar hi kan damter lo a si ahcun vawlei cungah sual minthang Khrihfabu a hrawktu, khua le ram a hrawktu, miphun a hrawktu fanu le fapa an chuahnak a si kho. Chungkhar hi mifim bik an chuahnak hmun zong a si, miṭhalo bik an chuahnak hmun zong a si. Thomas Edison an timi pa nih hin electric thazaang in mei vannak hi a rak ser i hi electric thazaang in ceunak ka ser khawh lai tiah a rak zum i aa zuam lengmang i voi thong khat leng aa zuam nain a hlawh a tling lo. Voikhat cu a hlawh a tling i electric mei cun meilung hi a van khawh. A siangngakchia pa kha kha meilung van ding kha na va lak lai ti. Meivan mei ka van lio hmuh a duhmi nan chuak kho a ti thawng a thanh i minung tampi nih tual pakhat ah an kulh. Cabuai pakhat a hun. A siangngakchia pa kha mei van ding va la a ti i an vanchiat ning cu cabuai a phakpi hlan ah a ril i a kuai. A ngaihchia tuk asinain mei ka van lio hmuh nan duh a si ahcun tuhnu kum khat ah rak ra ṭhan u a ti i cu pa lungsaunak le thinfualnak le teirialnak cun nihin ah vawleicung miphun zakip nih electric mei in ceunak kan hun hmu i nihin hi a kan ceuhnak mei zong hi cu pa lungsaunak in a chuakmi a si i vawleicung miphun dihlak caah a ṭhahnem tukmi pa Thomas Edison zong cu kanmah hna bantukin chungkhar in a chuakmi pa rak si. Kan theih bantukin nihin ni caan ah khualtlawnnak a rang bikmi cu vanlawng a si i cu vanlawng a sertu hna zong cu Wright Brothers, Wright te unau an ti hna i cu zong cu chungkhar chuak ṭhiamṭhiam an si. Nihin ah kan theih bantukin computer fimnak cun vawleipi hi an kan uk i American hoi hna nih cun American ram himnak ah vancung ah lawng pali, lawng 24 an thla i second pakhat hnu pakhat cu nih cun hmaan a thlak i cu lawng nih cun computer system in vawlei ah ca a kuat hna i hmanthlak a kuat hna i American ram a him khawhnak ding ah hin cuticun rian an ṭuan i cu bantuk computer a sertu pa zong cu Charles Babbage a si i cu pa zong cu nangmah le keimah bantukin chungkhar in a hung chuakmi a si ve. Nihin ah telephone a ṭhat ning kan theih dih. Meng thong tampi aa hlami hna zong pe khat hnih te i bia aa ruahmi tluk tein biaruahnak a kan ngeihtertu cu telephone a si. Cu telephone a sertu pa zong cu Alexander Graham Bell a si. Chungkhar chuak ṭhiamṭhiam a si. American miphun nih Africa ram ah an kal i minung ciocio a simi hna minak pawl kha saram tlaih in an va tlaih hna i an kut le an ke hri in an ṭem hna i tinbaw in an phorh hna i American ram an phak tikah thil zorh in an zorh hna i sal an zuat hna. An thinhun men ah thilri pakhat bantukin an ruah hna i an thah hna, an hrem hna, an nawn hna. An ṭhawn lioah rianṭuantu an hman hna i an tar tikah saṭil thah bantukin man ngei loin an tuah hna i cu bantuk sal a zuatu hna miphun an rak si hna. Pathian nih mi vialte hi aa khat tein a kan ser tiah a rak aupi sal luatnak dingah a rak ṭuantu Abraham Lincoln zong hi nangmah le keimah bantukin chungkhar chuak a rak si. Kan innchungkhar khar hi ṭha tein kan kilven i Pathian bian kan kilven i damter kan i zuam a si ahcun hi hna kan chimmi hna mi minthang mi santlai bantuk hin kan innchungkhar khar hi fanu ṭha le fapa ṭha an chuah khawhnak hmunhma te si caah Pathian nih a bia in nihin ah ka bia hi na lungthin ah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai a kan ti. Innchungkhar cu mifim bik le santlai bik an chuahnak lawng si loin sual minthang misual bik hna an chuahnak hmunhma zong a si ṭhiamṭhiam. Hitler pakhat nih sualnak a ngei lomi hna Judah miphun million paruk a thah hna i Cu pa zong cu chungkhar chuak ṭhiamṭhiam a si. Kan theih bantukin American miphun nih sipuayi tuahnak i an hman ngaimi dot zakhatnak sang deuhmi innphir pahnih a pahtu zong kha misual pa Bin Laden zong kha chungkhar chuak ṭhiamṭhiam a si. Kan innchungkhar khar cio hi ṭha tein Pathian bia in kan conghhramh lo le kan kilven lo a si ahcun miphun a hrawktu, Khrihfabu a hrawktu fanu ṭhalo, fapa ṭhalo an chuahnak zong a si ding si caah nangmah le keimah nih kan fanu kan fapa hna kha kan innchungkhar khar cio ah Deuteronomy a ngan paruk nih na fale kha lam i na kal ah siseh, na thaw ah siseh, na ei ah na ih ah siseh na cawnpiak hna lai timi Pathian bia cawnpiak ding hi nihin kan nunnak ah a biapi tuk ti hi chim ka duhmi a si. Kan Baibal ah hin innchungkhar kha cawnpiak nak ah a daithlang bik hi Adam a si. Anih cu Pathian nih nupi pakhat te lawng a pek i Solomon bantukin nupi thongkhat zong a ngei lo. Nupi pakhat te a ngei i Pathian nih nawlbia pakhat te a pek. Dum laifang i a ummi thingthei a chia le ṭha thleidan khawhnak a petu thingthei hi nan ei lai lo, a ti. A nupi cu a cawnpiak kho lo i a nupi nih Pathian nih a thlauhmi hna le a khammi hna nawlbia cu a buar i vawlei cungah sual a tuah hmasa bik chungkhar ah an cang. Cu hna sualnak ruangah cun mi vialte thihnak tangah chiatsernak a tluntertu innchungkhar kha an cang. Fapa pahnih an ngei i a cawnpiak kho hna lo i a upa nih a nau a thah hui i vawlei cungah lainawn a thawkmi chungkhar ah an cang hui. Cucaah cun kan innchungkhar khar cio hi ṭha tein Pathian bia in ṭhatter, damter kan i zuam lo a si ahcun Adam te innchungkhar khar bantuk si hi a fawi tukmi a si. Sihmanhsehlaw khatlei in innchungkhar khar him tein himnak le khamhnak ah a luhtertu cu Noah a si. Noah chan ahcun vawleicung mi an sual tuk caah Ngaithiam u. Pathian a thinhung a ngaihchia i vawlei cungah dantatnak a tlunter. Mi vialte Pathian nawl ngai loin Pathian chiatserhnak tangah an thih dih lioah anih cu a fale pakhat hmanh bau lo tein lawngpi chungah a luhpitu hna a si. Pathian nih ṭuanvo a pekmi a lianngan tuk. Noah chan cu a hla tuk i Laimi kan pi le kan pu kum zakhat a raumi hna hmanh an hriamnam cu kan zapei ko hreitlung le namtong a rak hmangmi an si. Noah chan cu a hla tuk i cu chan i an hmanmi hriamnam hi zei ko dah a si hnga ti a ka ruahter tawn. Cu bantuk lio caan ah cun Pathian nih hi HBA, HBC biakinn nak i a ngan deuhmi lawng pakhat a sau pe 450, a kauh pe 75, a san pe 45 dot thum a simi lawng na sak lai a rak ti. Nikhat a si lo, nihnih a si lo, kum khat te zong a si lo. Kum caan saupi a sak i Pathian nawl pekmi rian a lim. Lawng a sak khan a rian a di maw? Di hlah. Saram a nu pakhat, a pa pakhat in saram phuntling na luhpi lai a ti. Saram phuntling a luhpi hna. Nan senior pastor hi sakhi pakhat in na tlaih lai i Christmas puai kan tuah lai tiah ṭuanvo pe hnik u law sakhi pakhat a tlai kho men lai lo tiah ka ruah. Noah cu saram phun kip a tlaih hna i lawng chungah a luhpi hna. A rian a dih maw dih hoi lo, an rawl na khon lai a ti buanchukcho chungah sa eimi saram an um, ram a ṭammi saram an um i an rawl phun kip a khon. A busy tuk lai. Asinain fapa pathum a ngei hna i nupi an ṭhi dih. Pakhat hmanh pau lo tein vawleicung mi vialte an thih dih lioah himnak lawngah a luhpitu hna a si. Nu le pa hna, kan fanu pakhat hmanh pau loin le kan fapa pakhat hmanh pau lo tein Pathian khamhnak chungah a luhpitu hna nu le pa kan si hi Noah tuanbia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuchun ah hin chim ka duhmi cu kan innchungkhar khar cio ah Pathian bia kan rel hna lai, thla kan cam hna lai, fanu fapa hna he Bible rel ṭi tuah hna usih. Hi kan Bible hi Genesis dal khatnak hmanh ah Pathian he minung a tontertu hna cathiang a si. Nun a rawkmi hna, a lung a kuai cangmi hna, mah le mah thah aa duhmi hna zong khamhnak chungah a luhpitu hna Pathian bia a si. Hi Bible hi kan chiah ahcun, kan chiah sawsawh ahcun cauk dang he aa dannak um lo cauk sawsawh a si. Sihmanhsehlaw zeitik ah dah a nun i a ṭhawn ti ahcun zumtu hna nih kan hun kau i kan hun rel ve tikah hin a ṭhawngmi a si, a nungmi a si. Kan rel tik lawngah a nung i a ṭhawngmi cathiang a si. Catluk i a ṭhawngmi le a nungmi cathiang cu kan inn cio ah rel tuah usih. Kan fanu kan fapa hna hi Baibal ukkhat cio in cawkpiak tuah hna usih. Pa bik a simi hna nih kha ka fale ra tuah u law tuzan cu cathiang kan rel tuah lai. Salm number pakhat hi kan dihlak rel tuah hna usih nan Baibal rak ken cio tuah u tiah pa bik nih hin hruai tuah hna usih law tuzan i thla kan cam dingmi cu Khrihfabu ca thla kan cam lai tiah kan pastor te ca thla kan cam lai tiah hruai hna usih law a thaizan ah nu bik a simi hna nih kha zan cu nan pa nih a kan hruaitu zan cu keimah nih kan hruai tuah hna lai tiah ti usih law Salm 23 kan rel tuah lai tiah nu bik nih von kan hruai ve u law kan fanu hniang bik le kan fapa hniang bik Lai carel a thiammi paoh nih ka nu le ka pa tuzan cu keimah nih kan hruai hna lai. Baibal kaa thimmi cu Salm 90 a si, rel tuah hna usih. Tuzan cu mission ca rian ṭha cam tuah hna usih tiah Lai ca rel khomi kan fanu kan fapa hna zong nih hin kan hruai hna selaw hi Pathian bia nih hin kan innchungkhar khar a damter lai. Hi Pathian bia nih kan innchungkhar khar a damter si ahcun Khrihfabu kan dam lai, kan miphunpi a dam lai. Pathian aa lawm lai. Pathian hi minung he ṭuanṭi a duh tukmi a si. Minung nih thil fate kan tuahmi hi thil lian nganpi ah a chuah tawn. Johan a ngan pahnih ah nupi ṭhitnak puai ah ti sawhsawh a simi kha sinum pawl nih an than. Ti sawhsawh a si. Sihmanhsehlaw din ṭha a sertu le a thlengtu cu Jesuh Khrih a si. Johan a ngan paruk ah mi vialte kha rawl ṭam in an um i Bawi Jesuh nih rawl pek a duh hna. Bawipa kan ngeihmi um lo. Ngakchiapa nih chuncaw aa phorhmi changreu panga le nga pahnih te lawng hi kan kut ah ummi a si an ti. A hmaika an rak chuahpi thil fate a si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih thluachuahnak a pek i minung thong nga nih an ei i an ei khawh lomi a hlei tiangin an char. Bawi Jesuh nih Johan a ngan 11 ah Lazaruh a thawhter. Lazaruh le Bawi Jesuh a dantertu cu thlan lungpher a si. Bawi Jesuh nih a thawn lo. Hi lungpher hi thawn tuah u a ti hna i an thawn dih hnuah Lazaruh tho a ti thihnak in a thawhter. Minung nih thil fate kan tuahmi hi Bawipa nih thil nganpi ah thlua a chuah khawh. Cucaah cun nu le pa hna tu chun ah sawm kan duhmi hna cu kan innchungkhar khar cio ah minute 15 in pakul karlak hi bia hi rel hram thawk tuah usih. Tha cam tuah usih. Thil fate a si. Vawleicung kan nunnak i kum 70 kum 80 a simi kan nunnak hmanh ah pei thi lo le nung loin rian kan ṭuan cu kan re thei cu zungzal nunnak kan conak ding ca cun thil fate simi chungkhar pumhnak Baibal relnak thlacamnak hi tuah ve u si law cu thil fate cu Pathian nih thil lian nganpi a chuahpi lai i kan thlarau khamnak ah thluachuahnak a pek lai i zungzal nunnak ah Pathian nih thluachuahnak a kan pek piak lai ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh.